Autonomous Council a hukumat engpen rong pharpi rong bea kumlin katerek japhan sideng pontanglo. Karbirecho Ramsing Ronghang bangso apir thepen chevoi tanglo. Pronuti Bora phan puthot korda longan ke ponthu. Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapenan parta nangli na hok damde hem tot lun pen nangli hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nili kuan lo ni Daktora long ase ke celang daktora dowai ke cu nili cu an culu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi amar jibon adowai ke paklang dun pen kiwan ke thek pen ke chini pen nili phan la so dowai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu amar jibon adowai Kicusi nili non kimelo. Gastrica ke sopen inangan dolo sita gomna dawai tapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen ke bab chopilo ador ke so dawai chopilo bonda thana lang thek long le bonda omor jiwan ku abangso ayurvedic dawai ke chupen prai chiklojonian bang nili chutang lo bangso ke chupen ni ang thek chi long si no neli ke jung da chu mu chot lo neli ning ki kru ka thok vai ki su la pen ke pok su pokang la ka tuk ven ta mon ni pon bo mo son si neli che thek long lo Klar dak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon. Karbiang live prime time birta ke lang arat wana phansa minili hin pen cardom apachurik lo cardom. Pini birta ang ton pen harjuik tha. Pini aru ni phai kebar ni art and culture asai kam lapen PWD asai kam atom chelangsi Karbiang long autonomous council a hukum kipia teng pen rong pharpi rong be akumlin katerek japhan Karbiang atang lapen manpeng kipi pensi bangso akumlin katerek japhan sai pangcheng ponlo. Kedam tang apor pen diphu rong supiang bong kedo rong pharpi rong bea kumlin katerek japhan sai pangcheng pontang lo. Labangso kumlin katerek nang ko gathe diphu is division forest sa he matheng no pen diphu post office an flyover kikim kerang japhan sai dingpon bom lo. La solong rong pharpi rong bea kumlin satame labangso flyover atowar kikim arum ke parlupon perajok katerek bang akenang sotpu Karbiang Long Autonomous Council pen mathasi hukum pi pen Karbiang atang kedo unclaim si katerek japhan sai dingpon lo. Bangso long art and culture asai kam lapen PWD asai kam atum chelangsi sideng ponlo lapen aronatang arkli pensi derek ponpo isi pen isi en pon pen puthot diphu manja ka chelenga towar mal pho alongsi bi pon thupo pingin litum dak tong sekot pen rong pharpi rong be akumlen mate rong pharpi no be akumlen long wanang ko alam thila pulo patumi aningang sam council pen order paklang lo labangso statue katerek ponang ji phat Lasing itu pinya dap kala dake Karbi arona tang ateng pen horbongar nam pulo lasi alang rong pharpi rong be phan amana peng pi pensi pin labangso statue letom dal lapen terek ponpo lasi katerek ponta ketheng kepa heno lapuson ta kali lake part by part lapuson hek ponsi hala pas maila long si non ko product propose pilo pas maila dak la bas tangkilu cheng la so entrance along product si ki bi alam do Lasi mola so hormu hadak tang lo putang teh hadak si ponpo. Karbiang atang karkli ka phejo choklim lapen amana peng pipa mi pensi katerek asai pangcheng pon lo pusi kuru sarpen pachini. Pini ladak ilipi rong pharpi nok beaphan ladak arya mumang akrong alat kroi pu da job mu ge pini inthogri popu kamatha pen councilor sorpen department tu matha dam pensi katerek pon popu lang tum separai lo asini liphan laso flyover ki kim ke cheng huta se ka pli chu
นางชีเนี่ยมา Department of Social นี่พันตัวนังขบล้อเป็นนี่เนี่ยอุ่นยี่มาผู้สร้างกันล่างว่าใส่ดุน่ะสิสร้างล่างล้ออลังพันละสองน้ำมันน่ะเป็นเลยปีเจทางสูงสิผู้สิสังตาลองล้อละสิละซอเต็งเป็นตัวดับเล่มปีล้อเป็นดากบิลตาบางแต่มิเซนลองล้อบงเอานะพุทธมิเซนดุงเดดทักขล้อเป็นบิทีกิปิกลุสุดท้ายมิเซนke klaim da matun ta sung selu ফ্লাইওভার কনস্ট্রাকশন হলে রংফারপির রংমাত ইমান এটা অনারেরি এটা মানে আমার স্টেচু এইটো মানে তলত পৰি যাব ঢাক খাই যাব এইটো সবক বেয়া লাগিব এইটো ডিছনাৰ কৰাৰ নিচিনা হ'ব সেইকাৰণে কাউন্সিলে ডিচাইড কৰিছে যে এইটো ইয়াৰ পৰা শিফ্ট কৰি পেলাই আমি উইথ ডিউ ৰেচপেক্ট এইটো 5 মাইলত তাত ডাঙৰকৈ বনাব আৰু এইটো অৰ্ডাৰ ওলাইছে যোৱাকালি কাউন্সিলৰ পৰা এইটো 23 জুন কাউন্সিলৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডেট তাতে এইটো আমাৰ এইটো ষ্টেচুৰ কাৰণে তাতে ফাউণ্ডেশ্যন লেআউট কৰিব Hamren MSC constituency Lakha Nerkep Kaparlo Hamren pen kilometer troxi kahelo Nokterang Moniram Ronghang Amikar Anparta Karbirecho Ramsing Ronghang Bangso Pir Thepen Chi Utanglo Alang ni Bangso Pir Thepen ka Chi Uahut Ningkan troxi kepra phon arta pleng tanglo Lapen Ronghang Rongbong Rongara along Ingding plikepra isi angding an Karbirecho Karlitang angbong along Amen Chathaponlo Karbirecho Ramsing Ronghang Bangso Pir Thepen Chi Utikangsi Sining Hemring mi Chevoi Tanglo Alang li Bangso Pir Thepen ka Chevoi ahut arta ningkan troxi kepra phomate 75 an arta pleng tanglo Karlitang Ramsing Ronghang Karbirecho ang hoy ningkan pho an khiponsi alang li Pir The dotti kahut Recho ang hoy chelana pon pamia bang phulo Karlitang Ramsing Ronghang Ronghang Rongbong Rongara kalong Karbirecho ke kipon bom Karlitang non Ramsing Ronghang alang li por phai crazy pini por alang li sangtet chongthum namjui lo lase koson akiso lapen kumantu pen sila so keso la so akipho pen se kachelang pen pini anian la so kachetong long lok mai la so na kahomri japan tadak nili na kahomri polot Karlitang Karbirecho Ramsing Ronghang Ronghang Rongbong Rong Arak Along Biri Rongker Karklia Jame Khenlo Alangli Kapadu Siarni Loposi Chini Dam Alangli Nokterang Methang Aboha Along Pinipor Phai Kre Isi Malom Heloving Ing Samri Ing Samdema Pirthe Sangtet Chendam Juiloputa Asupo Rupson Ronghang Pherangkia Thengno Nangpachini Don কাৰ্ডম মিডিয়া কৰ্টি atum phana channel doan atum sera prabjin pen la Karbirecho chiwoi ju lo po beta long pen nangka humri thakpot lalo nilipo kisu bangga reading ulo poipista songbong ban bangke celang bompen rongarambong siduk dubom lo sita atumi ana bangke kisu tan pik tenajani atumi ana bangke aning saman bang hemche bandelo ke tuwi ijo an manggala pu ke sultan mom lo ama pinia na bangke baji kresia porana bangke chewaju lo Karlitang Karbirecho Ramsing Ronghang aphan ni phai kep arni kithi arni ni phai kre siarni rong ke pado lapen ni phai kre hiniarni me an pidam poposi pachini ponthu Karlitang Karbirecho Ramsing Ronghang achor ka eteron pi asomar basapi Ronghang pi dokpo Ronghang Lahore Ronghang Rupson Ronghang Sompa Ronghang pi lapen Lokhon Ronghang alang lituma phan chepamote kanglo lapen an parta Ronghang Rongbong Rong arak habipin po an parta Nokterang adon arab do anaphan chepadi te kangsi arnam plangdon dedlo Hamren Ben Daniel hi Karbiang Long Live Kedamtang penang aningkan malompen Arunachal Pradesh aderalong kaselam ahor ki air kasalonver abangpi akihoy mastermind mate mafia sangpi pronoti bora phan puthot bokajan judicial court along an ke ponthu pusi birta ribdunlong Birta kelong dunatengke kedamtang penangan aningkan malompen Arunachal ahor aron repen Guwahati pen Manipur an ke ponchong huverajok borpothar khatkhati lepen dilai police atum penang atrak ahor nepon longlo Laswahut Karju kapat erto asai kang tonte derajok kedamtang aru ni phainer keparni Guwahati rongsopi longpen nepon longlo Laswajok Dilai Police Station along case number 38/2023 ke dokawajok ejo Dilai Police Station along BC Puthot Borpothar Police Station along Ponthulo
Borpothar Police Station case number 17/2023 lapen 19/2023 a case penajok Borpothar Police Station pen puthot Bokajan Judicial Court along Ponthulo Kachingnang chekabang phi Pronoti Bora ke SMS film along nongnam ka chethang klong abang phu mate actor Jatin Bora apisoloposi pangthekpon lapen laso along kachirabdun Rajesh Das lapen Ranjit Kumar Gupta tumaphan non anta ritar libomlang Bokajan penananterang Karbi Anglong live Khatkhati Police Station angkang keramtang aruni phaisir kebarni ani kang sampor phai ke thom rachiti mapor malom joy birta ke longa tengpen ihum dimapur anat pen kewang night super bus along ritar lipsi risim kangtang ke pon kewana tuma phan kene pon long Birta kelong pona tengke Khatkhati OC PS staff lapen C20 CRPF atum chelangsi NH thongkebra sirkep atowar Khatkhati SBI branch adung along special naga checking pangni ponlo bangso hud ani gang sampor phai pliapor malom Dimapur anat pen kewang night super bus registration number AR 11B 3408 aphan honthe pen kiri tarli boma porahut bas along ka che thabdora bang phubang phiat tuma phan lapen hormu hortar ke thap athoi la long anta ritarli blapsi pistol ebong lapen heliamu kereng mu inkwara hini longponlo lapen labang so long ka che thabdun bang hinia bang phi dimpi saikya arta thomkebra hini giridhar saikya supi Santipur number nodia sor lapen rekhamoni dwara arta ningkan ingora nerkep ekon dwara supi bamunbari sivsagar asor pupang thekpen nep ingnang ponlo kene ponlong arisim kangtang raikom saikya tumpen chepari deng ponsi case setami register ponlo Bokajan penananterang Karbi Anglong live Bokajan Police Station angkang Balipathara hithi pen kilometer ke thom an ba kahelu tinglijan garu arong along inut pinso kithitanga marpum kelong Birta kelong atengke tinglijan arong amekar Yup sangma sopo rimson marak arta ningkan thomkebra nerkeb phan patovia joa pormalom pang thek thea bang photum hidielong apran armute kangde Toda badap tobar ke dam ke bangatum hidielong kopisi kitirok mapupen adung an palesi munit ki thitanga bang arpum ke theklong ronga jok mangkhu pronglo Api ronga solapen VDP atumpen Bokajan Police Station aphan birta pachinisi police atum adim palilo lapen ki thitanga bang arpum humdam si postmortem ke claim ji aphan sai dengponlo lapen ki thitanga bang arpum lake pran karmut pusi pangthek ponlo athe aphualong lapen abang along nopak pen ki thuamek do pusi chinidun Bokajan penananterang Karbi Anglong live APHLC aphan ning ki thepen ki do thip lapen jasamet non ki thurmi Karbiari suejang aphan panongsi ovemi do an pwalunjir ajoy inghi ame thang pen ketok kilun ateot chipi ponsi lunjir bonda ponlo Bangso Lunjir Lumbajong Havar Langsulia Dalong APHLC pen 6 schedule awareness program lapen radamai pi ke pado ponjia longsi kangpu ponjia lamdo bonta raikom sai khatum ke kham khet thi bajok bangso mai pado ponon idatlo Bangso jok patumi aruni phaisir kebarni ani kang sampor phai trokapor malom APHLC TDP mai phu aboha along jai kathar ari dengpen impupon Bangsolonjir kangpu ahut lakha krener cap Lumbajong APHLC mai phura jentimung Lumbajong APHLC youth wing salong mai phu kongchun bang lapen klembang photum chetong don Bangsolun APHLC klembang do an phan panong si jumisen alunjir bonda pen rar phan kapar jupon thekapot je ai ka thar pen ajoy inghia phan kachoro lam the pajirpon Ojoy inghia ke hai alangli lun kaselam tekser la pen kilun da tekser alang li pini aku ovi kemi ke doan walun pincong lo selam lo recorded lo la pen pini release lo la pen pini amatsi YouTube along pedam po la pen morning ang samen arjulong po posible la salun nilita arjulong lo jersu mesen la pen alun da jumisen la pen rat atum owe kimi tum phan an phan
kabor i lage misen alam la pen inturi po sining kelo Oke hai. Ojo ing hi. Jadi tumpan dun jumisen ka bonda pon thek pora long diphan kero pipar pilo. Ape neli tumpan ding na pathi don thek pot ta kero pilo. Asong taksi eli tum la ansu se ka chi song tang tang pon di ta le tum chi sik ding si dolo. Bangso ovi mi doan pualunjir Ajoy Mix YouTube channel alongsi longpon pupusi Ajoy ing hipen pachini pon. Tang dipini prime time berta gelapon si kang tonik lo.